Odi duluan ya. Ya Mas Ojak. Mas Ojak. Mas Ojak, kenapa duduknya miring gitu atuh? Saya bisulan, Pak Odi. Uluh, uluh, sudah diobatin belum? Belum, saya nggak tahu obatnya apaan. Udah aja ke dokter. Kalau ke dokter mah gampang, Pak. Cuman kan mesti pakai duit. Kalau gitu mah pakai obat. Kakak Ojak, kalau beta boleh kasih saran, sebaiknya bisul itu dipencet saja, biar Kakak Ojak cepat sembuh. Sakit, Bet, kalau pencet. Kakak Ojak, memang sakit, tapi tidak ada obat yang tidak sakit. Dengan newas yang listrik. Ngapa lu? Belakang gua bisulan. Kenapa lu ketawa? Kagak. Gue jadi inget waktu zaman SD dulu. Lu inget gak lagi kecil? Lu pernah bisulan. Terus lu kalau jalan ngengkang dah. Selamat datang di parkiran, Bos. Bos, ada yang ingin saya laporkan. Apaan? Saya tadi ketemu Neng Ani. Lu mau bohongin gua? Ani kagak mungkin ketemu sama lo. Ani pasti lagi kerja. Sumpah, Bos. Saya berani disambar geledek kalau berbohong, Bos. Lu kagak usah ngomong kayak gitu. Kagak disambar geledek aja, muka lo udah jelek. Apalagi kalau disambar geledek. Ya, si Ani udah punya cowok belum ya? Gua gak tahu. Masa sih lu kagak tahu? Ya kalaupun gua tahu, gua kagak bakalan ngasih tahu lu. Lah emang kenapa? Mau tahu aja lu ah. Aduh, aduh. Jadi beneran Ani mau nabrak tiang listrik. Beneran, Bos. Untung ada saya. Kalau tidak ada saya, jidat Neng Ani pasti sudah benjol, Bos. Kenapa menghela nafas? Harusnya Bos bersyukur. Neng Ani tidak menjadi nabrak tiang listrik. Gua ngela napas bukan karena itu. Lalu karena apa? Gua takut Ani pas mau nabrak tiang listrik lagi chatting sama gebetannya. Odi duluan ya. Ya Mas Ojak. Mas Ojak. Mas Ojak, kenapa duduknya miring gitu atuh? Saya bisulan, Pak Odi. Uluh, uluh, sudah diobatin belum? Belum, saya nggak tahu obatnya apaan. Udah aja ke dokter. Kalau ke dokter mah gampang, Pak. Cuman kan mesti pakai duit. Kalau gitu mah pakai obat tradisional aja. Nah, itu dia. Apaan ya, Pak? Pakai kentang. Kentang goreng. Bukan kentang mentah diparut. Nah, parutannya ditempelin ke bisulnya. Nanti bisulnya kicut sendiri, Mas Ojak. Oh, gitu. Iya deh. Makasih, Pak Odi. Sama-sama, Mas Ojak. Kamu lagi ngapain, Pur? Nungguin telepon dari Neke. Emang Neng Ineke janji nelpon kamu? Enggak. Kalau Neng Ineke nggak janji nelpon kamu, ngapain atuh Pur? Kamu nungguin dia nelpon? Halo, assalamualaikum, Mi. Alhamdulillah, Pipi sama Bapak baik dan sehat. Mimi gimana? Alhamdulillah. Iya, Mi. Pipih juga kangen banget sama Mimi. Jangan di sini atuh, Mi. Malu ada temen. Iya. Iya, Mi. Waalaikumsalam. Dari istri saya, Pur. Nggak nanya. Kangen katanya. Gue kan nanya, Tis. Halo? Kentang. Buat apaan, Bang? Oh, kentang lagi habis, Bang. Emang masih sakit ya, Bang? Iya. Ini udah nyucutan banget. Kalau nungguin lu dari tempat mah lama, abang beli sendiri aja dah. Ntar kentangnya sisain ya, Bang. Bukan buat obat, tapi buat bikin sambal kentang. Ya udah, assalamualaikum. Laki lu kagak mau kesini. Enggak, Mak. Takut diomelin. Kalau takut, biasanya punya salah, betul? Enggak betul. Ada. Serai, bawang merah, bawang putih, daun kunyit, jahe, lengkuas, kentang. Kayaknya sudah lengkap. Kurang apa lagi ya Mbak Isah? Mbak Isah? Mbak Isah, kenapa sih melamun? Gak ada apa-apa, Bu. Mbak saya mah apa atuh? Apa? Ini makainya gimana lagi? Mbak Isah, kenapa sih dari tadi diam saja? Gak ada apa-apa kok, Bu Nur. Bener. Saya tidak percaya. Pasti ada apa-apanya. Tadi pagi Bang Harun gak mau makan nasi goreng bikinan saya, Bu Nur. Kenapa? Katanya dia nggak enak karena belanja di dapur sekarang seluruhnya pakai uang saya.